Mokimaiso kia Getembe rituko ria rero, ntogendererete gokoretera obosemi bwa Getembe, igo togoteba naki, Kerutu, tiga korera bia abande, emboga nere riko. Kerutu tiga korera bia abande, tiga buna kore semeria ebinto bia abande, rende ebinto biaino aye onye kore omogusii, rende ebinto bire agusii, tiga nakorengereria ebinto binde bikare isiko, aye onye bwoaa abwo tobwati gento gete, ekero kende tobwati ng'ombe ogokama amabere, nki bono okona korera, aye karia emboga yago, eywo nere oseseni nero, Kerutu. Tiga korera bi'abande, emboga nere enyongo. Semeria ebinto biao, abwo ase more ekenyoro tugekana buya. Onye more abagusii, tugekana buya amaya aino abagusii. Tiga bono korengereria ebinto biria tababwatekani na abagusii. Aye bono kora ebinto biria bire mwao abwo omochie oo. Tiga korengereria gokorora oyonde gose nere oria akabwate gose onde nabwate eng'ombe agokama, gose onde nabwate gento gete echaye tobwati, gose abwo bono emechegechege teiyo nonye na emeroka. Bono nagosemeria ebinto biao ng'a tangoria eke nkiabete iga yaya, kerutu. Tiga korera ebi'abande, emboga nere enyongo na omogusia atebete igo. Bagaka nincho, nincho, nincho getembe, nincho, nincho.